Ministru Interiór hatete, Governu Timor-Leste no Indonézia presiza halo konkordánsia molok reativa fronteira Pasabe ho Kefa. Antes ne'e komunidade iha fronteira Pasabe no Kefa bele ultrapasa fronteira ho de'it uza border pass. Maibé iha períodu Covid-19, Governu Timor-Leste deside taka pontu entrada iha fronteira sira, inklui Pasabe no Kefa, to'o agora governu seidauk reativa fronteira ne'e. Nune'e autoridade lokál no komunidade sira husu governu atu tau imigrasaun iha fronteira ne'e, atu reativa pontu entrada ne'e, hodi bele fasilita komunidade ba vizita sira-nia família, no bele hala'o fila fali atividade negósiu fronteira referida. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres ba GMN hateten, atu reativa fronteira Pasabe no Kefa, Governu Timor-Leste no Indonézia presiza halo negosiasaun no hamosu konkordánsia ida, molok reativa atividade sira iha fronteira ne'e. Ne'e presiza diskusaun, tanba hanesan ne'e. Ita bele loke, mas parte Indonézia la loke, ita atu halo nu'usá? Tanba ne'e presiza negosiasaun parte Indonézia fali, kuandu iha ona konkorda malu no foin ita loke. Seidauk inklui diskusaun ne'ebé ami diskute seidauk. Diskute uluk lai, mak ida prolongamentu oráriu. Depois, ekipa tékniku sei la'o fali para depois identifika fali, depois ko'alia fali ho Indonézia, ho ekipa tékniku Indonézia, para depois haree took posibilidades tanba iha ne'ebá atu ita loke postu entrada ida. Maka ita tenke rekursus iha ne'ebá iha. Iha mós lojístika tenke lori hotu, mobilizasaun de lojístika boot tenke iha ne'ebá, iha. La'ós rekursus, mas ita tenke halo diskusaun ho Indonézia para kuandu mobilizasaun tenke sira mobiliza, ita mós mobiliza. Nah, tanba ne'e sei implika kustus husi parte rua ne'e hotu hela ida. Ne'ebé, tanba ne'e mak saida, mas ami haree hotu ona. Identifika ona iha fatin barbarak ne'e, ita identifika ona ne'e. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesu, Servisu Migrasaun Indonézia iha fronteira daudaun ne'e funsiona hela, maibé imigrasaun husi parte Timor-Leste nian mak seidauk funsiona. Pasabe iha suku rua hanesan Abani no Malelet no populasaun hamutuk 900 resin. Maibé notísia ne'e fó sai, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi parte migrasaun Timor-Leste nian. Simão Ximenes, Romualdo Neves, GMN.